Nid yw pob gwarcheidwad yn hedfan uwch ein pennau. Mae rai yn iachau, ac mae rai yn cerdded yn dawel drwy'r cysgodion, fel na fydd neb byth yn gorfod cerdded ar ei ben ei hun. Dan ola'r lle a ddisglei, mae'r cwyd fi gen llawn o hedd. Rwy'n clywed rhaid yn dawel, mae Blaidd y Cysgod ger fy mhen. Llygaid Emrallt yn disgleirio, yn gwylio pob cam ag ymeraf, yn sefyll yn ffyddlon rwth fe ochr, heb adael i'n gobaith i flannu. Nid yw'n cfilio am ogoniant, na choron ar ei ben. Ei rod fwyad yw bod yno, fel ffrind hyd y diwedd. Ragid gan pan fydd y nos yn dweud. Rwy'n ti ar dy ben dy hun, mae Blaidd y Cysgod yn ateb. Rwy yma o hyd, cydgan. Reda gyda fi, paid ag ofni mwy, drwy bob dethrin, drwy bob twy brir. Pan fydd y byd yn oer, a gobaith yn wan, bydd Blaidd y Cysgod yn ateb yr almad i fialon. Un enaid, un daith, gyda'n gilydd, drwy'r tywyllaf, drwy'r storm, bydd cariad yn ein harwain adref. Pensai, mae'r erir yn hedfan yw'r ffen yn gwylio dros omni. Mae Fenyw Feddyginiaeth yn gwenu enw bwydwyg. Mae'r Orb Emrallt yn disgleirio, fel seren y bore. Yn ein hatgoffa bob dydd, hwydim mewn gwirionedd. Mae gwir ffrind yn aros, hyd yn oed pan ffordaeth yn anodd. Mae Blaidd y Cysgod yn addo. Byddaf gyda thi bob amser. Mae calon ffyddlon yn gref, mae enaid caredig yn ddewr. Y rod fwyaf yw sefyll wrth ochr rhywun pan fwy hangen. Fwyaf! Tyd gan oras! Redwn gyda'n gilydd, safon gyda'n gilydd. Pob gwarcheidwad, pob ffrind, pob teulu. Law yn llaw, mae'r erin yn hedfan. Mae Fenyw Feddyginiaeth yn iachau. Mae'r orb Distaw yn disgleirio. Mae Blaidd y Cysgod yn gwarchod, gyda'r cariad, hwn galon, hwn enaid, hwn daith. Am byth, heisio'r gwarcheidwad. Mae gwarcheidwad, mae gwarcheidwad, mae gwarcheidwad, mae gwarcheidwad, mae brarcheidwad, mae gwarcheidwad. Byddaf yn dewis gobaith dros ofn, ceredigrwydd dros ffyddlondeb, dewrder dros dawelwch, gwirionedd dros celwyddau. Byddaf yn amddiffyn y rhaid, na allan sefyll ar y pennaw yw fy nain. Byddaf yn sefyll wrth ochr, y rai sy'n teimlo'n unig. Byddaf yn cerdded mewn ffyddlondeb, byddaf yn caru heb amodau. Gwarcheidwad, wyddyn, eisiau bynnag y fi'n gen ffrind. Atebaf yr alwad, diwedd glo. Han glwyd yw dor blaif, haid ag ofni. Nid yw dealw, i'r tywyllwch, mae'n dealw. Adrodd, te adroddwr, y gwarcheidwad craifaf. Nid yw'r yn sy'n sefyll ar ei ben ei hwn, ond yr hwn sydd byth yn gadael neb ar ôl. Yw barhau. Yw barhau.